Акандидаттә диссертациа ахьчара иалагаанӡа минуҭктәи ҿымҭрала дыргәаладыршәеит афилологиатә наукақәа ркандидат Асмаҭ Гәымԥҳа. Анаҩс ииасит аусмҩаԥгатә хадахьы, аԥсуа нашанатә лакә амаҭәартә дунеи. Абри атема ауп изызкыз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭҵаарадырратә усзуҩ, Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәша аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҵбы Мадона Ԥлиаԥҳа лкандидаттә диссертациа. Аусумҭа хықәкы хадас ишьҭнахуеит аԥсуа нашанатә лакәқәа ртекстқәа реилазаараҿы ицәырҵуа асиужет аҿиара иацхраауа амаҭәарқәа ҵакылеи досу инарыгӡо арҿиарақәеи рыла еихшаны асистематә ҟазшьа рыҭара, ажәар рзышьақәыргылара. Аусумҭа аҭҵаарадырратә напхгаҩы, академик, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аиҳабы Зураб Џьапуа. Ҳәарада, аԥсуа лакә иазку азҵаарақәа ҭырҵаахьеит инагоу аԥсуа лакәҵаҩцәа Сергеи Ладиԥа Зыхәба, Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиба. Сара хаҭала стема зызкыз амаҭәарқәа роуп, аԥсуа нашанатә лакәқәа рҿы амаҭәарқәа рцәырҵшьа, рыҿиашьа. Ари нас ихыҭҳәаауа акы акәушәа уахәаԥшуеит, аха иара уагәылалан аҭҵаара уаналагалак иубоит аԥсуа традициақәа шырныԥшуа. Адиссертациатә усумҭа ҩуп, иагьынагӡоуп Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт афольклор аҟәшаҟны. 10 шықәса инарзынаԥшуа Мадона Ԥлиаԥҳа ари атема ҭылҵаауан, аус адылулон. Интернет хархәарагақәа даараӡа акыр схы иасырхәеит, иара убас Аԥсны анҭыҵы иахьынӡалшоз акырынтәы библиотекақәа рҿы сцаны аус зуан, убас нас аҭҵаарадырратә напхгаҩы аҭҵаарадырратә литература аганахьала даараӡа сеиҿикааит, уи даараӡа сарманшәалеит аусумҭа аҩраҿы, арҭ зегьы цхыраагӡа духеит сусумҭа аҵыхәтәанынӡа анагараҿы. Ахархәара рыҭан Нарҭ дырреи адәынтәи афольклорҭҵаареи рцентр архив аҿы иҵәаху амифологиатә, аетнографиатә материалқәа, урҭ ирышьашәалоу Аԥсни Ҭырқәтәылеи автор ианылҵаз анҵамҭақәеи. Иара убас аҵарауаҩ лхы иалырхәеит 100 инареиҳаны Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа афольклори аетнографиеи рыҭҵаара знапы алаку аҵарауаа русумҭақәа. Адиссертациатә хьчарахьы иаашьҭын аҳәынҭқарратә университет аҟынтә ахҳәаа. Лыҭҵаашьатә принцип ахә ҳаракны иушьартә иҟоуп, аха иазгәаҭатәуп акык-ҩбак агхаԥхақәа. Адиссертациатә усумҭаҿы иаҭахын алакә фырхаҵа дызусҭоу иҵегь инарҭбааны аҳәара. Ахархәара зыҭоу аетнографиатә материал хыԥхьаӡарала иҵегь ирацәазар ҟалон, насгьы аҿырԥштәқәа рыҟны дара ахьынтәиаагоу алакә ахьӡ арбазар бзиан. Ус шакәугьы, Мадона Фрикан-иԥҳа Ԥлиа лдиссертациатә усумҭа иалаҳкааз агхақәа аусумҭа иамоу аҭҵаарадырратә ҩаӡара рзеицакуан. Мадона Ԥлиаԥҳа лофициалтә оппонентс дықәгылеит афилологиатә наукақәа рдоктор Валентин Кәаӷәаниа. Аусумҭа актәи ахы иаҵанакуа аҩбатәи апараграф афырхаҵа иҭахара атәы зҳәо амаҭәарқәа иҵегь арҭбаара, арҵаулара аҭахын сгәахәуеит. Адиссертациаҿы инарҭбааны ирызхьаԥшуп аурыс фольклорҭҵааҩцәа русумҭақәа. Уи заӷьаҟамоуп, автор атеориатә литература бзианы ишылдыруа дырҵабыргуеит. Амала урысшәала иаагоу ахьарԥшқәа, цитатақәа, маҷк ирацәоушәа збоит, урҭ рыхәҭак аԥсшәахь еиҭаганы, ма хатә ажәала иҳәазаргьы ауан. Сгәанала, аусумҭаҿы маҷк иадамзаргьы иазааҭгылатәын дзыхцәажәо, нашанара зуа амаҭәарқәа рҵакы, алакәтә епос аестетикатә функциақәа шьақәзыргыло сахьаркыратә мҭахәқәак раҳасабалагьы. Анаҩс Мадона Ԥлиаԥҳа афилологиатә наукақәа ркандидат ҳәа аҩаӡара лыхҵаразы абжьыҭара мҩаԥган. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиаҿы аметафора аиҿарԥшра, аепитет, абас ахьӡын адиссертациатә хьчарахьы инагаз Инал Гыцба иусумҭа. Адиссертант аҭҵаарадырратә напхгаҩыс димоуп афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Уасил Аҩӡба. Аусумҭаҿы ахархәара рызуп 150 инареиҳаны аԥсуеи аурыси аҳәаанырцәтәи аҵарауаа русумҭақәа. Иааидкыланы адиссертациа 201 даҟьа ыҟоуп. Баграт Шьынқәба ипоезиаҿы аметафореи аиҿарԥшреи аепитети рхархәашьақәеи рыҿиашьақәеи ирызку хазы игоу усумҭа ыҟамызт. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа иргәылоу аметафореи аиҿырԥшреи аепитети рыҭҵаараан иааԥшит иҵегь изызхьаԥштәу азҵаарақәа шыҟоу, иаҳҳәозар, актәи. Имаҷуп хықәкыла арҿиаҩцәа рсахьаркыратә бызшәа аҭҵаарала зыӡбахә ҳәоу асахьаркыратә цхыраагӡақәа ишьҭыркаар зылшо аҷыдарақәа аазырԥшуа алкаақәа. Аҩбатәи, алитератураҭҵаараҿы атрадициатәи, автортәи ҳәа асахьаркыратә хархәагақәа реилыргара апринцип ала аепитетқәа ирызнеиуеит, аха уи апринцип аметафореи аиҿырԥшреи ирыдҳәалангьы азхьаԥшра зҭаху акоуп. Ахԥатәи, ҷыдала нап адкылатәуп еилашьу атропқәа рыҭҵаара. Инал Гыцба иофициалтә оппонентс дықәгылеит афилологиатә наукақәа ркандидат Ҭали Џьапуаԥҳа. Аусумҭа аџьабаа ду адбалоуп. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа зегь ҳазлацәажәо аусумҭа автор илаԥш иҵакуп. Урҭ рхыԥхьаӡарагьы идыруеит, 379 ауп. Адиссертациа иааигоит апоет ирҿиараҿ ахархәара змоу аиҿырԥшрақәеи аепитетқәеи рхыԥхьаӡарагьы. Иџьоушьаратәы иҟоуп, иашаҵәҟьаны ацитатақәа аазгар аамҭа агоит, ацифрақәа ҳаиҭоит, абриаҟара епитет ыҟоуп, абриаҟара еиҿырԥшра ыҟоуп, абриаҟара аметафора ыҟоуп ҳәа. Ари иаанаго автор шаҟа иҵауланы, инагӡаны иҭиҵааз ауп. Аха, са сгәы иахьызшьуа, ма иааимгар акәын ацифрақәа, ацифрақәа анааига, адиссертациа иацзар акәын аԥшьы. Аԥшьы ацымзар, сара иара иажәа баша агәра згароума? Исиҭароуп убри сызлаирҵабыргуа аԥшьы. Сгәы иаанагоит, уи арҭ ацифрақәа адиссертациаҿ зынӡа иҟамзар ҟалон. Аха ианыҟаиҵа, уашьҭантәи аҭыжьраан ианҭижьуа, хымԥада иацзароуп аԥшьы. Аҵыхәтәаны адиссертант афилологиатә наукақәа ркандидат ҳәа аҩаӡара ихҵаразы абжьыҭара мҩаԥган. Шьазина Ханагәаԥҳа, Алықьса Баструков, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра.